Сандал сааспыт салаллан, сүөһү сылгы ииттэр тыа сирин дьонугар уһун унньуктаах кыстык бүтэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Биһиги Орто Халыматааҕы устар бөлөхпүт улуус Хатыҥнаах бөһүөлэгэр тахсан, үлэни-хамнаһы билистэ. Хатыҥнаах оройуон кииниттэн 64 километр тэйиччи турар кыра нэһилиэк буолар. Ол курдук 232 нэһилиэнньэлээх Хатыҥнаахха олохтоох дьон үгүс өттө тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар. Оскуолабытыгар сүөһүлээхпит, ону тэҥэ икки баҕана хаһаайыстыба баар, 104 тахса ынах сүөһүлээхпит. Онон син бэйэбит сөп буолар ынах сүөһү баар. Сылгыбыт эмиэ сүүстэн тахса. Онон бэйэбит кыахпытыгар иһин, бэйэбит испитигэр иһин сөп буолар сүөһүлээхпит. Тоҕус сыллардаахтан ынах сүөһүнү иитэр Киприяновтар сайынын оттоон мастаан, оҕуруот аһын үүннэрэн, кыһынын эмис этинэн идэһэлэнэн, үрүҥ илгэнэн аһылыктанан, быр бааччы олорор тыа сирин үлэһит дьиэ кэргэнэ. Мин баҕа санаам диэн бу куорат чугаһыгар оҕус олоробут. Бу сайыҥҥы суолу оҥосторго күһүн сир тоҥоотун кытта суол тахсара гына манна үрүйэлэри муосталыыр киһи үп көрөллөрө буоллар өттө бу нэһилиэнньэ бу табаарын бу биһи даҕаны иһин сүөһүлээхтэр эттэрин эрдэ киллэрэн куоракка таһаарыа этилэр атыыга. Ааспыт сыл түмүгүнэн бастыҥ үлэлээх Самартай бааһынай хаһаайыстыба быйылгы кыстыгы бүө хонтуонна отунан холкутук туораан эрэр. Учаастакпар өссө үс отум баар. Ол иһин холкубун. Бу үнүрүүн тиэйбиппит. Ынахтарым бу таһырдьа ыыллар. Били халлаан дьыбар көттө. Уонна бу хотонум хата быйыл саҥардыам этэ диэн баҕа санаалаахпын. Уопсай да ынах сүөһүнэн бу иһирдьэ алта баар, манна бу эттэ 13-тэр. Хатыҥнаахтар быйылгы кыстыгы ити курдук этэҥҥэ аһаран эрэллэр уонна инникитин олохтоохтор сибиинньэни, хоруолугу, кууруссаны иитэргэ былаанныыллар. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.